Nyob zoo, nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg los yog tias ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuj yog ib hnub zoo thiab uas kuv yuav los ua ib qho clip video ntawm no rau kuv ib tsoom me phooj ywg los yog tias kuv ib tsoom me viv ncaus uas nej txhua leej txhua tus xws li tias nej kuj xav paub txog qhov vib thi uas kos qhov muag hlav yom. Ces tsaib no kuv kuj ua ib qho clip video qhia rau nej txhua leej txhua tus lawm thiab, tab sis nej kuj sau ntawv tuaj hais tias xav paub hais tias yuav kos li cas rau li cas thiab kuv ho hais nrawm zog lawm es kom kuv pab los qhia ib qho clip tshiab rau nej txhua leej txhua tus no na yom. Ces kuj thov zam lub txim ntau ntau thiab vim tias kuv hauj lwm ntau ntau thiab ces kuv tsis tau los ua clip qhia rau nej txhua leej txhua tus, kuj vam tias tej zaum nej yuav tsis xav li cas thiab. Ces kuv twb ua qhov clip ntawd kuv twb qhia zoo thiab kuv twb qhia tag tag nyob rau hauv lawm yom. Ces yog tus tib neeg uas qhov muag pheej nyiam hlav los yog tias koj lub qhov muag hlav lawm ces tseev koj yuav muab tshuaj dab tsi no na. Tseem zoo los tsuas yog zoo me ntsis me ntsis xwb ces nws yeej tsis muaj qhov zoo tu qab rau nej txhua leej txhua tus yom. Ces kuv yuav los qhia ntawm no, kuv yuav los qhia qhov sai sai thiab yooj yooj yim rau nej txhua leej txhua tus xwb. Es kuv twb los ua qhov clip tsaib no rau nej sawv daws saib ces tej zaum nej twb yeej nkag siab thiab nej twb pom hais tias kuv los qhia li cas rau li cas lawm na yom. Ces yog hais tias tus tib neeg uas qhov muag hlav yom, tus tib neeg qhov muag hlav no ces nws yuav sawv tso ntshav rau ntawm nws lub qhov muag na, nws yuav sawv sawv tso ntshav rau ntawm nws lub qhov muag thiab nws yuav muaj ib yam li nws daim nqaij mos mos nyob rau hauv lub nrab no xws li tias nyob rau ntawm peb lub noob qhov muag thiab ntawm peb daim tawv muag ntawm no ces nws muaj ib daim nqaij mos mos los mus thaiv nyob rau lub nrab no yom. Peb txhua leej txhua tus yeej muaj qhov muag ces peb yeej nkag siab hais tias peb lub qhov muag nws zoo li cas no na. Ces leej twg ho tsis nkag siab no los koj sim saib xav kej zoo zoo seb puas yog li qhov kuv hais yom. Ces yog lub qhov muag hlav lawm no ces nws muaj daim nqaij mos mos hauv no nws yuav o tuaj na, nws yuav o tuaj thiab nws yuav sawv siab tshaj qub tuaj lawm. Es yog tias ib sab hlav xwb ib sab tsis hlav no ces koj saib iav ib sab yeej txawv ib sab na. Yog ua rau yus lub qhov muag uas khaus khaus thiab yog koj muab tsaus no ces nws mob mob, koj yuav khawb los tsis zoo khawb tsis zoo ua li cas li na yom. Ces kuv yuav los qhia rau nej hais tias yog txog thaum peb qhov muag hlav lawm nws yog ib qho npa nham ua rau peb xeeb txob thiab ua rau peb tsis paub hais tias yuav ua li cas na. Txawm noj tshuaj los yeej noj ho yuav ua li cas los yeej ua, tab sis ntawm kuv tus kheej kiag no ces ua li kuv hais, nim no kuv yeej siv siv tshuaj thiab nyuag tej tshuaj zoo qhov muag los nyuag ub nyuag no kuv yeej xaiv xaiv lawm thiab, tab sis peb lub qhov muag no yog ib lub tseem ceeb tshaj plaws rau peb txhua leej txhua tus ces peb tsis xav siv ntau ntau yam coj los kho rau peb lub qhov muag na. Ces hnub no kuv los qhia qhov clip ntawm no rov qab rau nej txhua leej txhua tus es kom cov niam tsev los yog tias cov me phooj ywg uas nej tsis nkag siab es kom nej ho los mloog kuv qhov clip ntawm no seb kuv yuav qhia li cas rau li cas rau nej no na yom. Tab sis kuv yuav qhia rau nej hais tias thaum yus lub qhov muag hlav lawm no ces yus mob yus tus kheej los yog tias khaus rau yus lub qhov muag lawm ces yus xam maj txiav txim siab hais tias yus lub qhov muag yog qhov nqaij mos tshaj plaws thiab nws yog ib qho uas tsam koj kos yuav mob no, tab sis thaum koj, yog koj lub qhov muag hlav lawm ces koj kos ces yeej tsis mob na, es yus thiaj txiav txim siab tau tias yus xav kom zoo lawm ces yus yuav tsum txiav txim siab kos kiag kom zoo li seb zoo li cas na ces yus mam li txiav txim siab tau. Ho yog tias thaum peb lub qhov muag tsis hlav nyob nyob no peb cia li yuav muab coj los kos no ces nws yog ib qho tias peb lub qhov muag mob mob na, peb kos lawm ces yuav mob mob rau peb lub qhov muag thiab no ces kuv qhia rau nej hais tias kuv ua qhov piv txwv no los tej zaum nej ho tsis, tej zaum nej yeej tsis xav li cas rau qhov tias tsis yog hais tias kuv yuav lam los qhia lam los hais yom, vim tias kuv yeej siv los zoo tiag tiag rau kuv thiab zoo rau kuv tsev neeg los yog tias kuv niam kuj qhia rau kuv ces kuj zoo rau kuv lawm thiab zoo rau kuv niam los yog tias kuv tsev neeg lawm thiab ces kuv thiaj li coj los faib qhia rau nej txhua leej txhua tus no. Thaum peb lub qhov muag tsis hlav lawm ces peb kos tsis laib os vim tias peb lub qhov muag mos mos na ces kos lawm ces yuav mob no na. Ho thaum qhov muag hlav lawm ces koj kos ces nws zoo zoo khaus xwb ces nws tsis mob ces no peb lub qhov muag thaum ntawd peb thiaj kos tau no na yom. Ces kuv yuav qhia rau nej hais tias ntawm no nws yog cov nplooj tauj dub na. Nplooj tauj dub yom, nplooj tauj dub tab sis qhov ntawm no cov niag lub caij no tauj dub tuag tuag lawm ces tauj dub tsis tshua hlav zoo lawm ces tsis zoo li thaum es kuv los ua qhov clip ntawd lawm na yom, ces nws cov tauj dub me me li no xwb. Tab sis yog koj siv lawm ces koj siv daim nplooj txhib zog me ntsis los yeej tau na. Ces siv daim nplooj txhib zog los yeej tau na yom, ces koj muab tus tauj dub ntawm no ntshi li no na yom. Koj muab daim nplooj de kiag li no los ces koj muab ntshi li no na, koj muab ntshi kiag ib sab li no, ntshi kiag li no yom. Ntshi li no ces koj siv sab uas nim no hlais hlais tes ntawd ntag os, sab ntse ntse ntawd ntag os, koj txhob muab sab uas nim no npuab tus kav es thaum koj ntshi los ntawd na, sab ntawd nws tsis ok na yom, nws ib yam li koj siv lawm nws tsis muaj qhov ntxhib ntxhib es nws yuav kuam tau rau koj daim tawv muag es kom nws txia ntshav kom nws dim pa tau kom nws xam cov tso ntshav ntawd na. Ces koj siv sab no ntag os, sab no yog sab ntse ntse ntag na, ces yog tias koj ntshai mob no los koj siv cov uas nim no nplooj kom txhob yog tus ze hauv tus kav es lub hauv paus hauv ntxhib ntxhib heev ntawd xwb yom. Ces cov toom lub nrab es toom nplooj es nws nyob rau sab lub nrab nws muag zog me me ntawd xwb ces koj siv cov nplooj ntawd xwb los nws pab tau rau yus zoo kawg na. Ces muab nws ntshi kiag li no ces koj muab nws zoo ib yam no qhov kuv qhia no na, muab nws quav kiag li no ces kuv yuav los qhia rau nej os. Ces kuv tsom iav li no yom. Kuv tsom iav li no tab sis kuv tab koob rau tom no lawm ces tsis muaj leej twg los thaij kuv ces tej zaum ntshe yuav ntis me ntsis me ntsis na, yuav ntis me ntsis me ntsis tab sis tej zaum nej saib lawm nej yeej ho nkag siab yom. Ces kuv mam los qhia li no rau nej kom nej ho paub mus siv rau nej tus kheej thiab lawm thaum yus qhov muag hlav lawm ces tsis muaj leej twg pab tau yus li na. Ib vib thi ntawm no ces qhia tau siv tau zoo tshaj plaws li na yom. Ces kuv siv ces yeej pab tau rau kuv li qhov kuv qhia qhov khi tsaib no na. Ib xyoos xam maj zoo tau ib ob xyoos los yog tias nim no ob peb xyoos rau yus li na. Ces koj siv li no xwb yom, koj muab nws ntshis me me ces koj tuav kiag li me me li no, koj muab txiav luv luv no ces koj tuav kiag me me no ces koj los muab koj lub qhov muag rua kiag no. Kuv saib iav li no yom, tej zaum yuav ntis zog me ntsis rau nej. Muab yus lub qhov muag rua kiag li no na, rua kiag li no, rua kiag loj loj li no ces koj mam cev tus, nim no, dab tsi, tus tauj dub ntawm no, tus nplooj tauj dub ntawm no, kauv li no coj mus kuam kiag hauv qhov nqaij mos mos no, kuam kiag hauv no ces kuv sab tes tej zaum pom ntis thiab yom. Ces kuam kiag li no koj muab kos khuav kos khuav no ob peb nim no zaug los mus na yom. Ces muab kuam kiag li no, kuam kiag li no ces nws nim no kos khuav kos khuav los mus ces nws yuav ua rau koj lub qhov muag nws txia ntshav txev tuaj na, txia ntshav txev tuaj. Ces nws yuav nim no dim pa rau koj thiab nws yuav pab rau koj thawj thawj hnub uas koj kuam kiag thaum sawv ntxov ntawd ces nws yuav maj mam nqig zuj zus rau koj ces koj kuam tsaus ntuj koj kuam ib zaug, sawv ntxov koj kuam ib zaug. Ces yog tag kis koj ho nquag no los koj kuam ntxiv thiab ces ib hnub no koj kuam ob zaug ces kuam ob zaug peb zaug xwb ces nws pab tau rau peb lub qhov muag zoo rov qab rau peb lawm thiab peb lub qhov muag qhov nqaij mos mos hauv no nws hlav tuaj es npog peb lub noob qhov muag los yog tias npog hlav siab zog tuaj na yom, ces nws maj mam nqig zuj zus thiab peb cov tso ntshav ntawd nws yuav maj mam xam rau peb na. Ces qhia li no rau nej txhua leej txhua tus xwb yom. Ces leej twg ho tsis nkag siab zoo ho tias xav nrog kuv tham kiag no los nim no nej ho xam maj tiv toj tau rau kuv nyob rau hauv Facebook los yog hauv TikTok thiab ntawm kuv tus page los yog hauv kuv tus YouTube no na yom, es kuv ho mam qhia rau nej dua ntxiv thiab. Tab sis kuv twb los ua ib qho khi zoo zoo li no qhia rau nej lawm ces kuv tab koob rau tom no xwb ces tej zaum nws yuav ntis kuv sab tes me ntsis, ntis me ntsis tab sis kuv qhia rau nej hais tias ua li qhov pas tas kuv hais los yog thaum yus lub qhov muag tsis hlav lawm ces koj cia li kos no ces nws yuav mob rau yus no na, yuav ua rau yus nyiaj tsis tau. Tab sis yog thaum yus lub qhov muag hlav lawm es ua rau yus lub qhov muag khaus khaus lawm ces yus tsis pom qab ua li cas lawm, muab tshuaj dab tsi los tsis ntxim lawm ces thaum ntawd yus mam li txiav txim siab es los kos yus lub qhov muag, thaum ntawd koj kos los nws tsis mob npaum cas rau yus na, kos ces tsuas yog tias zoo zoo khaus rau yus thiab nws ho pab rau yus lub qhov muag es nim no zoo lawm ces yus txiav txim siab tau xwb no na. Ces qhia li no rau nej txhua leej txhua tus es leej twg ho nyob rau qhov twg no los ho mloog qhov khi ntawm no coj mus kawm thiab coj mus qhia ua pab rau koj niam koj txiv los yog pab rau koj tus kheej es kom koj ho txhob mus nrhiav tshuaj los yog tias txhob poob nyiaj mus nrhiav tshuaj ntau ntau coj los kho rau koj tus kheej. Es ib lub qhov peb lub qhov muag no ces yog ib qho tseem ceeb rau peb txhua leej txhua tus es tsis xav siv ntau ntau yam coj los nim no kho yus lub qhov muag tsam ib ntsis ho muaj kev phom sij li cas rau peb txhua leej txhua tus thiab. Es kuv tsuas los ua qhov khi ntawm no qhia rau nej sawv daws xwb os, leej twg ho nim no xav paub xav kawm no los kuj kawm coj mus ua rau koj tus kheej thiab kawm ua rau txhua leej txhua tus xws li lawv xav tau txoj kev pab na. Es ua tsaug ntau ntau, kuv yog Ntxawm Vwj los yog niam Vam Yim Hawj, kuv nyob rau sab Xeev Khuam na yom.